Nggih, tiang. Ranying kateking germo Pundalika. Nggih. Titiang, titiang. Suba nggih Paman Siaga nyanggra ri sapamedalan anaké buka kola. Titiang sampun siaga, nah, menyokadi sampun tunan anaké ratu. Paman sampun anaké buka kola, langsung pikanang busana buka prah. Hei, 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 hei. Wah, jorok. Ini jorok. Yo. Hei. Isi jorok. Tidak, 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 tidak. No, no, no. Boleh, penonton. Nggih. Boleh, penonton. Dagang. Ya, tau. Ngikis kan bukan baju kula, plak dia. Nggih. Dia mencuri segegong doang, ya. Luar biasa, saudara, saudara. Maka pangkat. Iya. Yang lari ke? Iya. Saudara kula, yén ané kula, di jagat kula, nyang jalan nyang. Di kula. Iya, iya. Cara Pak Lanus. Ah, bos perang. Bos perang. Oh. Cara jén-jén, sing ngomong. Cara jén, ah. Cara i anu. Nyén. I Memet. Bos mokoh, ya. Bos mokoh. Bos mokoh. Ah, ada berang-berang ini. Ada berang, kan? Ah. Cara nyén. Cara nyén. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Pasti ban bagus kalau ban bagus, nah, wénten ban bagus. Oh. Ya. Kirane lantas kula parikanan catur sepatu kadi apa? Catur sepatu. Ya. Yén ring catur sepatu, wih, né déwata né, bagian petara né. Di pempat. Oh. Yén di catur sepatu inargamanya anak titiang, kuwi ya wénten kios. Ira, ira Betara Sang Catur Muka. Catur Muka? Inggih. Wibawa. Wibawa. Iya. Ira parikanan, dalam mana, kadi apa berarti? 16. Ratu alas, kita alas. Iya. Alas. Macan. Macan. Oh, singa. Ira parikanan dalam segara, kadi apa berarti? Segara. Ring telenging gelati, boya jawadan tios sakadi Sang Hyang Baruna ngalir. Ayo, bawa. Nggih. Ira parikanan swarga, kadi apa berarti? Oh, iya, swarga. Kira-kira. Sinawa. Sinawa. Yang ajak ke swarga. Malih bos ke swarga. Bener. Bang nawang cara nyén di swarga. Ah, banyak dong. Oh, ya. Ada. Ayo, terus lagi. Terus malih masalah mangda mawibawa. Lén dong jagaté dini di Gobagusi ritatkala Ida medal. Adi rasa Ida bawakan buta, Ida bawakan déwa, bawakan déwa manusia. Ida malih saé. Ida malih saé. Nggih. Yén lamun muni kanti rasa yang anak kula. Nggih, sayuwakti. Ritatkala anak kula. Ida, Ida lantas merasa yang matan. Nah, wénten Ratu malinggih ring jagat Goba. Kita kénten kawéntené Ratu prasida mrasan kawéntenan Ida i Paksi Agung ané ngawé karena roh ini piring Gobagusi. Apa anduké muni aduh pirang linggih aji ané madan kandang ané madan kaya malam. Oh, wéntené dumun iriki sayembara. Kang sapunika, prasida marasa yang kaluda. Yén ada mabawa kalanang, langgar ngetosing, minakadi singgasanané ada dini diakan. Yén ada lantas mabawa kalanang, Ida ngalang ya Guru Agung, lakar semeton sareng putri Ida tunggal, ané nglintang ring Surabaya. Yan kawéntenan daging kawéntenan riki sayembara, diantukan jagat Gobagusi riki. Remu ané madan kerupuk kan kawéntené, kena muani. Alang-alang pinaka mantu rabi. Yén ada alang-alang semeton. Mangkin Ratu satu kali masak. Mapan suku ada galah asasi. Anak ibu kekulu. Presida, prasta yang yo ikut. Bumi nyidang mematiang ya Paksi Agung. Saget antuk jani atin kuluri munen masih sidu ajangkep rapi-rapi. Nika sampun diantukan kawéntenan dong Gusti Ratu mangkin sampun pinaka penemu alaki rapi. Sakéwala wénten bapané Ratu tan pura nampa kawéntené. Ngiring pinangkanané Ratu. Adone ulian rupan kolone kecil, ulian rupan kolone jelek, atin kolo sing sida, sing nyakone merapian aja kolo. Ane mawinan wénten Ratu puniki mun madué bebaos rupa pewayangan sapuniki. Ulian rupan kolone kecil, ulian seses pesanting, kadi rasa busana kolo. Oh, ganteng. Mangke dumun. Éling kadi rasa titiang ngiring kadi Ratu saking dumun. Ratu niki sapa sira? Saking dumun nggih. Paman. Ya. Jengah kadi rasa ya. Nggih. Nuli. Semeton, semeton, atin kula, ritatkalaning sepuh masanggra, sepuh ajak kula, to mawinan ato anaké buka kula. Setiap ketemu, sepuhné lén. Ngalih anaké buka paman, lakar ajak nabdabin minakadi pamargin-pamargin kula. Duk ingat tau kanadané kula ditu di panepi ring Majalah. Duk kanada ditu di padukuhan. Ada pinaka ulun kula. Ngemang anaké buka kula pamargi, yén disubané anaké buka kula, yusan kula niku. Disubané kula ngidang ané madan ngamel jagat. Benang anaké buka kula, anyupat saroning angga sariran kula. Wénten pinaka kabaos misadia sapunika, riantukan anggané Ratu sampun prasida ngamel minakadi jagat iriki ring omah. Apa ada anaké buka kula? Ida Mas Manik Anang Merja Pada, sangkaning ada minakadi panugrahan ring linggih ajin kula, né ada ditu di Brahma di loka. Wénten Ratu tetep kepuniki ke Merja Pada, wantah wénten kabaos ajin Ratu dumun minakadi ada di Brahma di loka. Yén pun di Brahma di loka, dados Ida Betara Brahma pinaka ajin Ratu. Sida Hyang Brahma, angruah, anyupat anaké buka hyang kula. Sida manadi wong bagus. Nah, yén begitu, itu ada klep itu. Yén langsung, langsung. Pangawang kadi Ratu swarga. Ah, sedulungan ke swarga loka, ngiring bertemu dumun. Bener. Mapan ada di tatkala kula Manik Anang mau besi, suba ané madan dadi mantu, suba ané madan anaké buka kula ngelah salon somah. Ah, ani ada alih-alih ya. Iya, saja. Minang ring taman itu, kita turut bungut itu. Dados wénten dagang bunga. Kira apa mana kamu? Nih, untuk dagang bunga, malu ke Pekan Payangan nih. Mangkin pun arah tu waktu istri mendapat ke Cokor I Déwa. Oh, iya nih. Woi, Nying! Toké di napi ulung no? Dia nak apa paman toké? Ini ada toké ulung. Mati ya. Nih artis nih tawang nih. Nih, nih. Wih, artis nih. Nih madan artis Jakarta. Tawang ci ada nih. Artis Jakarta. Ci tawang. Lu tawang. Nih, Cintami. Maksud ya Cintami ya? Cintamani. Orang bicara Cintami, oh, tepuk ci. Ih, Ratu Betara. Eh, asalnya sing asing nih tepuknya. Tawang ci nih, sangkané ci sing asing. Saya liwat ini tepuk nih, saya belakangnya ini loh. Kalau tawang ini, ada yang belum tawang ini. Jira ini aja asal saya tepuk nih. Buka kacang kau ini pada tuh. Musak, musak. Buka. Tekang menang ya, tekang menang. Huh? Wah, jero manis. Eh, jero masem nih. Aduh, woi. Ini ngelangkai ini. Iya. Ini mau mengganggu suatu pementasan ada nih. Ada itu. Panitia ini penyiapan sorot. Oh, iya. Berarti pen isi sorot. Apa ada kena? Cakep. Tepuk, tepuk, tepuk. Ada dagang jaé ini. Nih. Nas ada, nas ada. Nas. Ratu Betara, wéh. Nah, saya tahu. Wéh, adi cek kaul ke kéné uling pidan ke semir nih. Semir kau. Semir putih. Tuh, Betara. Panak nang duduk ini. Aduh. Jero manis aji kuda, wote akelo. Kita nak mau belanja main-main ini. Aku tuh rapat. Aduh. Ya gedén. Mokohan céléng né kéné ngumpul. Céléng sing aman. Céléng sing aman. Wah. Ternyata kita punya lucu. Iya. Jeruk 15, 2 kilo. Ini kan kadang lancak nih, memang. Hei, delenguan. Walé kali ini malamnya ke warung lagi sumbang sih, Bang. Ya. Pantes krimik-krimik, alit-alit ngerti kalau. Dados kita. Ai, semangat masuk, ngelawanan ini, ngelawanan masuk. Tepukna dagang ngoté, pin dimulih, sing ajar, tepukna dagang ngoté. Hei, semangat luas masuk tepuk. Naikna mulih tepuk menegangon, petangné tepukna jeruk, dados teluluk. Teluluk to. Tapi tampang. Woi. Aduh, ada kan ketua nih. Ternyata yang nakal-nakal ini. Ai, ini cara jani, ada patuh aja sekolah. Ada kita. Asal sing nini nakal, sing boleh gaul. Ai, ada nini ngidap-ngidap boleh kalah, salah, kurang pergaulan kita. Ini masih lebihan pergaulan nih. Oke. Né ciri mental-mental yang bagus perlu diasah, kalau perlu bimbingan yang ke hal-hal yang positif. Ini anu ngawak. Yén Bu, ini rayu nah nih. Hah? Rayu. Rayu. Ini, jangan rayuan kayaknya. Apa? Baju daki. Potongan jambul, uling tinggi, main bogo bebatu. Uling mriki main bogo bebangkung. Tangguh. Apa gedé-gedé ketek dia main. Tahu, mau. Boleh kan kalau mau ini mau. Asal ketemu kan jenang kolo, kau jago, nepuk bagian bulu di aspal. Ngerti bagian bulu di aspal? Tapi, masam. Tepung muan kolo ni gitu. Tidak, man kolo ngidang aja kene, man. Ulian rasa sayang tiang kapining beli. Sing rasa-rasanan. Timbang yang dalam mula nelponin beli. Sing udah kan cicing kena jahat. Kok besodo? Lanjut naik. Bali di jane. Bali ngudiane. Pedagang uwon. Yén petang takon dadi celuluk. He nona, nona, si jantung hati saya. Kamu yang menari, kamu yang bernyanyi. Wah. He nona, nona. Yang menengok dagang payah tanah yang lagi. Hei ya, oh. niki. Ngoyong di Kluso. Apa? Terkenal ternyata di Aja? Iya. Sedawat. Sedawat dan ratu. Apa sih ini panah jeruk manis nih, Om? Ah, dia punya kandungan traktor. Apa? Wih, macam itu. Ada nasi ungkul sudah. Kawan bisa kalau dengar kandungan traktor. Pilihan ke traktor saja. Bulan andung. Ayo, asik. Sunare Chandra. Ada apa, Jero Wayan? Ada apa, ada apa, ada apa? Tengtongan, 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 Jero Wayan. Apa jeneng? Ngaé jaja mawadah bani, ngalih timang madegan dadua, sing madaya gén buka kéné, kena kapimbang nyambut dadua. Ah, iya, ah. Takutnya nyam, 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 ya. Dong, ini kain, ini adin kula. Beli salak di Bedulu, beli ape ke Belanda. Ya bawa sing misi dulu, yang penting gede. Rasa sayang, rasa sayang, sayang, lihat dari jauh, rasa sayang, sayang. Meli nasi misi beguling, misi kuah dukun arén. Ada deh. Kenapa? Jangan. Nah, sampai. Sate kambing, sate sapi, sate siang, sate kiri. Ada nih. Aman. Paman. Paman. Bondo-bondo. Oh, dan tak éngkén kan sebenarnya ngigel di sini. Aduh, Betara, ada jelema begini. Duh, adongkang tur témboké, aja bagemu ada pisau. Artiné? Péngkang pajalan mokté, paling ngambek ini saja. Apa? Eh, témboké. Wih. Lain. Lain. Duh, Gusti Ngurah. Singa, rabin Palungguh Ratu. Selingkuh. Ada munyi ketak-ketik, ada nak Ngis. Ngis, ngis, ini ngis, nih, ngis, nih. Ngis, ngis. Kita menangis, sangat menangis. Mara kan tit. Kedua ngis. Oh. Jani tuk. Enggak dong. Tuk. Tuk. Nyanyi kelingan. Tuk. Tiang begitu mau. Woi, itu mau. Bodoh. Tuk. Enggak. Mataku sekarang mengantuk melihat mukamu cara celuluk. Mau dagang aku? Tuh. Ai, kawani kenal kali teh. Uling kenal. Rakan tuh ini dari lu, dari jang. Jang awang artiné. Lu lali lu li lali jang. Iki mung yu mi mung bu mung te batang. Lu li lali lu li lali jang. Beli cucu temu banyak. Li lali lu li lali jang. Li lali lu li lali jang. Li lali lu li lali jang. Wéh. Kulit kelau. Kulit padang. Oh. Ini suling yang Melayu. Layon Sari. Utuh adi Layon Sari. Sing wongan. Dija adi manongot, jatuh beli, magedong batu. Tur umpama langit, sing kuwungan beli bakal mati. Ada munyi ketak-ketik. Tidak mau aku, wow. Tarik notes aja ketak-ketik udah bunyi. Ih, kadén kolot, kadén ayu anak. Kadén galuh, kadén alu. Ih, namai nampek-nampek anak duka kolot. Nah, main-main banget. Tetuangon, yuk, yuk, ini kayun di déwa. Suba, suba karenga anak buka Hyang Kala. Uli semitan i déwa suba tarka anaké kala. Di tepengané jani kena né beli kuat narka tepeng i déwa nyenati. Kanti rasayan tan suka adané anak buka Hyang Kala, dini, dini dia besi nyentuh adi. Yén pilih-pilih kang beli nyenati, mirip-mirip kang Ida Brahma suka anak buka déwa, adané beli dini dadi somah adi bekas ada somah. Saya ati patut Ratu. Dadi Ratu, mirip saat i déwa, kapining semaya anak buka aji, di tatkalaning ngwangun ané madan sayembara. Néné malu ati. Mirip ati dia, usap anak buka déwa, tekening semaya ajin déwa buka, tawang ngwangun ané madan sayembara. Men kéto ada semitan i déwa nang pada-pada arah nglawan kala nyentuh adi apa mirip itu makrana anak buka déwa setata ngadesem setata masemu jelék kapining kala nyentuh adi. Nah, tepengané kamu lah ini pada éténg nanti. Bangsa beli salah, kenapa kena anak buka yati? Apa mirip perkawinan? Rasa lén kepiak kebayang déwa guna tahu ngajak anak buka beli nanti. Dados meliosan sayuwakti buat. Minakadi kayun palungguh cokor déwa majeng ring Ida Raka. Kaslengaken yukti titiang titiang. Risampun titiang wus nampi punapi wecanan titiang. Adepung iban wénten-wénten titiang kadi pakayun. Yén tresnan titiang ring beli yukti kadi nungkil. Kéwanten semitan titiang kadi sapuniki beli mangké dados pawikan. Duaning bakti panjak-panjaké makasami. Kocap anggan beli masanding sareng titiang nénten manut, kadi asapunika pakrimin panjak duwé. Wénten yén tresnan titiang ring beli, wah kodiatika, sekala-sekala tresnan ring beli. Sayuwakti Ratu. Sangkaning pakrimin para panjak-panjak niki sujati niki bagusi sané mahawenan. Oh, sungsut anggan palungguh cokor déwa, duaning wénten nika para panjakan nénten patut, nénten cocok sayuwakti masanding sareng dané mesti belas. Dini suba nika ada paman. Sayuwakti. Yén sing pireng bas kuala dingeh. Nggih, sayuwakti patut. Kéwala yan to kan kenahan bas sekala bajangkep malaki rapi. Patut. Yan jani raga lantas nglenyokin semaya. Kénkén dadi kaprabonan ajin gelah tugas kadi di Bagus. Pamintan titiang ring semaya kinucap, panten ring sangganing palungguh cokor déwa, ngawirang minakadi kawibawan puri niki ring jagat Bagus. Kayun-kayuné, kayun-kayuné. Oh, sumanang saya i déwa. Suba wantah anak buka Hyang Kala, yén kéto pakayun déwa lamun anjani di. Ada anak buka Hyang Kala, ngeluh déwa dini di tekalaning ada i déwa ngalih sekar, ngalih bunga dini di taman, sing jaga lén anak buka Hyang Kala. Lakar ngisinin, lakar nagih pakayun déwa, ngisinin minakadi pakayun-kayun panjak kala né ada di Déwa Bagus. Nah, ada né semeng lamun anjani kala lakar mapamit ring sikian déwa, kéto masih mapamit ring linggih yaji. Ada né pinaka kala kaputra dening Hyang Hyanging Brahma. Anaké kala semengé jani lakar mapamit kinélé, sida tangkil anaké buka Hyang Kala nunas panugrahan kén ajin kalané. Tuah ajin kalané sida ngaruat, anyupat, angilangaken butuh sebal kandel ring angga sariran kala nyuda adi. Adi, adi ayu mas lirah beli anaké buka déwa. Kadang tulung pesan anak buka ati ring diri dadi niki nanti. Kebetulan beli ketemu, ketemu sareng akan mai dewa, sing tak boleh. Mula beli lakar mamit ya nanti. Mamit ya sayang, mamit ya di ati, di ati, di opak besi. Beli lakar itu rame makan perang molokon, menurut anjir, anjir nanti. Awak matur sisip titiang. Wénten kayun beli kadi asapunika menawi sangkan semitran titiang, ané don beli serahina napi maksud mawit sangkaning kayun beli. Di, da nyene dewa salah penarto, tapi ning ada pengidih anak ke buka kula. Né tuah ada buat pikayun kula. Ritatkala kula lakar jatuh karma lawan i dewa, anak tirapi lawan i dewa, nyalip adi rasa manah anak buka yang kula, yén nu rupan kula nedekil, nu kadi rasa bubutan ada di angga sarira kula, nyata ati. Yén katur raris Ida Iraka, kawéntenanané berhubung kadi mangkin sinah sampun kantun ngawé leteh, ngawé rered, ngawé bawang puri. Paman, lan jani kita masih hati kula. Lan jani pada tangkil-tangkil ling linggih aji. Pangaji sané ngutusang sida tan sida anak buka yang kula, ritatkala ning jagi tangkil ling linggih ajin kula ning ling linggih yang yaning Brahma nyetati. Ane wangku wénten pedaftar berapa banyak angker ling linggih aji kan wénten. Hati-hati, alih-alih tongos sida. Lan, lan tangkil, tangkil ling linggih aji. Inggih Ratu, Ratu lurus, lurus, Ratu. Oh, angkat diri. Angkat deh. Aduh. Ayo, gue lipat sakit. Lurus, matur, matur. Tampek, tampek, ini jauh ya, Ji. Dong pirengang. Nah, dia ada udah dewa. Dewa. Pianak okan aja anaknya buka dewa. Dia murah cupak, akan dewa deh. Mangkin atau witado. Ah, ane jani ada, ane sarat. Bawa sang aji, mara pekapit angan nang i dewane. Nah, gedé, gedé sumpah, i dewa. Sedeng melah aji ngalih nang i dewa niki. Sing ja ada lén. Paman suba panumaya. I dewa jani lakar duduk menang. Ampun. Ih, mandan raja. Nah, itu buat Mas Vega aja nih, ya. Aji, aksi sembah nanang ngurah tupak, Aji. Aksi. Aksi sembah pangobakti ngurah tupak, Aji. Boya ja titiang, boya ja kula nénten bakti ring linggih Aji, ritatkalaning wénten minakadi Aji. Lakar nyangkepin minakadi upacara pakerap gamel kawéntenan angga sariran kula kapining putrin Aji. Sakéwala ada pinaka panunas anak buka kula, Aji. Itu menjadi salah sampi dan atur titiang jani. Sing ya sangkane makan titiang dan akhirnya dipikayun Aji. Wénten ane mangkin wénten ane lakar jagi atur titiang niki, Aji. Ada rupan kula ne jelék, ada rupan kula ne dekil, Aji. Kadi rasa lek, kadi rasa lek anak buka yang kula, Aji. Ritatkalaning kula, oh, jatuh karma. Oh, alaki rabi sareng adin kula, kadi rasa jelék rupan kula ne, Aji. Aji sanding kadi rasa anak buka yang kula, masanding lawan adin kula kalintang listu ayu, Aji. Aji. Ampura rasa atur titiang. Nang kecingak kawéntenan titiangé. Oleh aji ring pangangé, oleh aji ring rupa, kalintang aon titiang, titiang. Punapi dados jagat iriki pamekas ring Gopang Wesi, ia titiang kapungkuran nyakra wesi. Mangdané nénten ulen kawibawan linggih aji, kawibawan linggih di Gopang Wesi, sangkaning ada rupan kula nedekil aji. Sakéwala ada pinunas anak buka kula. Semeng jani kula lakar mapamit ring sikian aji, kéto masih ring atin kulané. Lolo lakar nunas panugrahan linggih ajin kula Hyang Hyang Brahma. Mangdané sida anyupat angruat anak buka Hyang kula aji, pang prasida menati wong bagus sapekik aji. Tentang belah aji ring titiang ring keamanan anu mangkin. Pidakin penawak titiang aji, sané mangkin titiang ngurah supat jati mapamit, mapamit ring titiang aji, mapamit ring linggih kita doang pun. Sayuwakti patut durus, durus icén. Oh, melakukan satu aja itu. Yaning kéto mula pakayun Gedé. Nah, lakar aji, lakar kuningan apa? Yén kéto sedereng yang majalan to, yang masih sak, aduh, kalau panjang-panjang. Kalau lamun majalan, lu ada mata kacang apa ya atau di berangkat. Nah, Sayuwakti patut. Nah, Déwa, Déwa, kan aji sayang anak kabuka Déwa. Yan buka kéto pikayunané Déwa, né depangan buka jani, cutet aji, asung wara nugraha kapanenangan. Suksma, suksma aji, sampun titiang anak buka Hyang kula, tidak jalani ngahenan mangkin, jujur ané madan Brahma di loka. Adi, mangkin, mangkula keluarga anak penting. Nah, terus ya. Ini Déwa, ada teman Déwa. Yan sampun pamucuk minakadi kayun aji, taler kayun beling titiangé. Titiang pinaka putran aji wantah sairing pamargi. Nah, wantah. Sadurung yén beli pacang lunga mrika ngungsi, punapi tujuan beli? Titiang taler sampun urus sembaratang sarawang jero dué. Yan dados pinunas ican titiang, ngiring geng ajeng beli dumun. Ya. Ratu. Adi, yan suba kéto, lah saja pikayun di Déwa. Nah, kéto masih pada. Ras titiang buat pajalanan anak buka Hyang kula, pang sida anak buka Hyang kula digelis, digelis mawali tur sida menati wong bagus sapekik ento adi. Aji. Durus, durus aji malinggih ring singasana Brahma. Pang titiang, pang anak buka Hyang kula, lanturang pajalan kulané, jagi tangkil ring linggih ajin kula Hyang Brahma nyentuh ati. Sané mangkin malinggih Ratu ring Kerta Pangkusana. Aja sama anu. Elah, enak. Beluwe. Lakoni. Nah, di, nah, pada, pada, ya. Apa tu, anak ni, anak ni, anak ni. Terus, terus, terus. Aduh, yang sampun ikut apa beda? Aten palungguh.